Now, on this day, that power is to be tested. The mortal Kratos seeks to destroy all that I have wrought. Brothers, put aside the petty grievances that have splintered us for so long. We will unite. We will stand together. And I will wipe out this plague. Olympus will prevail. Okay, hapa tunaenda kuinstall game ya God of War namba 3 ya PS5. So kabla hujafika kokote, kama ulikuwa una Zachiva basi uta open Zachiva, na kama ulikuwa una Zachiva basi utaenda Google Play Store uta download Zachiva yako ili upate kuinstall game hiyo. Na kama ulikuwa bado hujasubscribe channel yako basi tembelea hapo subscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele ili kila ninapopost video zangu wa kwanza kupata hizo video, na pia usiache kulike baada ya kuangalia video zangu. Comment hapo chini ikiwa na shida mimi nitakutatulia. So kisha fungua Zachiva yako, utaenda mpaka sehemu ambayo wewe ulipo downloadia game yako. Kama ulitumia Google browser basi utaenda kwenye download, na kama ulitumia US browser basi utaenda kwenye US download. So ukishafika kwenye sehemu yako ulipo downloadia game yako, uta open. Ukisha open utakuta kama hivi God of War namba 3 hii ya PS5. Utachotakiwa utaiklik, ukisha click utakutana na maneno kama haya. Kuna view, kuna extract here, kuna extract to achieve name, kuna extract, kuna test, kuna compress. So utaenda mpaka hii neno la 4 hapa kuandika extract, utaiklik. Ukisha click utaenda sehemu nyingine yote hapa kwenye folder lako kwa downloadia, basi utakuja ku extract hapa pembeni chini kulia, utaiklik. Ukisha click itakuja hivi, kisha kuja hivi neno password, basi utaandika password, utaandika bad wedge, utakuja kuandika kama hivi bad kama hivyo unavyokuta uta done. Na bad wedge utakuja ta okay. Kisha okay ita extracting hapo hapo ilipo, utasubiria kwa sekunde kadhaa ifanye kazi. Itaingia hapo, itaanza kuingia kwa sekunde zako hizo. God of War bad wedge APK. Usiache kusubscribe kama ulikuwa bado hujasubscribe, na kisha like video yako hii, na kama ulikuwa na matatizo basi utadondosha comment hapo chini. Na kumbuka siku zote linki zangu siuzi, nazitoa bure kabisa. So ukishafika hapo utakuta kama hivi APK yako imefunguka, utakuja uta click ya chini APK ambayo tumetoa hapa juu, umekuja hapo uta click. Kisha click utakuja kwenye Insta hapa kwanza kabisa uta click Insta. Kisha click Insta itaingia kama kawaida. Unakwambia do you want to install this application, uta install. Click Insta hapa. Insta hapo utaingia. Baada hapo itakwambia done, basi utadani. Tana done hapo. Kisha toka hapo utakuwa tayari ni wewe sasa kurudi mpaka kwenye game yako. Ulipo Insta. Basi mambo yanakuwa mazuri zaidi.